No! Dada. Fresh. Sawa. Amakuru none? Amakuru ushaka kuyamenyera? Amakuru nshaka kumenya amakuru yawe n'utwo urimo ngaho kuri phone. Ko ndimwo. Eh? Hama bigufasha. Buriya bisasa byawe sa dada. Be dada. Je ndashaka kumenya izina ryawe kweri. Ni ukuri uri mwiza. Uri mwiza. Bari izina ryawe dada. Bella. Ah, witwa Bella. Bazi utuzina mwene utu tumwe twa Bella. N'abantu usanga batagara, abantu usanga nyene bakunda kubiza abasore nyene neza, batanga keya. Uretse nka yuko dada nk'ubu wompa urubizo. Bella, Wewe. urubizo Bella no Mana yanje gace gahindukira. Oya, Wewe Bella ni n'akabizu ukuri. wewe. Ndopfuma ngenda Bella, kugahindura. hariho ikintu je namye ndaba we nk'ubu twakundana muri kazoza. Nukuri Bella, je ndakwemereye yuko we nka ubaye umusenyi, je nobi urubeni nukuri. Jewe ndavyemereye. Sindakwemereye genda witwa. Nukuri hamwe urabibona hamwe wowe inguka zurandika kuri table, je Wewe. noba igifutisho nkaza ndafuta uko kugara kwawe maga byose bigahe. Ibyo ukunda. Eh? Ndopfuma ngenda Bera, nyemerera kugahindura. none Bera kweri. Sindakwemereye nkaho ubona no kwemerera w'umukene umaskini wewe. Oya, nta kintu mbuze Bera. Ntaco ufise. Bera, twumvikanye Ntaco byose tuzobironka ufise, Bera ntaco mukuru. ufise. Ah, nukuri pe nyemerera kweri, binyemerere je ndumva kweri. Oya, we Noba mu sinokwemerera. munyenga, We umunyenga uri sinokwemerera. indetermine. We kwanza urafise telefone zana nimero kwanza tuze kuvugana muhira. Telefone? Eh. Oya, je nta phone mfise, nta telefone mfise. Na telefone ufise? Oya. Ama wariko uravugana na je nawe. Be Ibiki? bebe, nyemerera rero Reka kweri, tugucike nyemerera kandi. n'ukuri kw'Imana. Ndakwemerera, Nyemerera je nyene, ndabigusavye, sinabona je no n'ukuri kwemerera. kw'Imana hamwe utonyemerera. Uriko uravuga N'ukuri ndumva cyangwa yuko uriko indu yose yohera uriko nigeze urarokora? nsinzira, n'ukuri kw'Imana, yego. Aho wahora uryama je None ubivuze kwiki be n'ukuri? Utarambona ntiwaba Oya, uryama. n'ukuri nyemerera, nyemerera je n'ukuri. Naco ndabivuze. Aha nta mahoro nopfa ndose. Yabure rero nyamata amahoro uronka ahubwo. Ah. Ziba kwanza nitabire telefone. Ako Alo? be ewe, n'ukuri we We, ndagukunda. zibira muri telefone. Oya be, kuri kw'Imana je nguhunumva n'intugutibizo kubera uriko uranduhi be. Ah, Be je emera wirengagize ivyo bintu byose bucike ngo namaboko. Ni izina ry'Imana je nokwiya nkamwe je Nka wewe, nokuri wewe kw'Imana je usuzuma. ndagusavye unyigorere kweri nkore iyo serivisi kuko je ndumva. Ngere gusa rero ahubwo mva Jesus, n'impande. mukama wanje abo baguka imumeze uko. Mugabo kumeze uko Kuko wewe. imumeze uko Wewe kweri kuza none kunkura je muri ungayiki ndiko ndi ungayiki telefone. kweri? Nyemerera. Nakugaye. Nyemerera. Nakugaye we nta kintu nogushima mwo wewe. Nyemerera kweri. Ariko Jewe ubwo wa muhungu jewe bakunda n'inzu yaruzuye cyane. hariya aya ingondano None n'ukuri ndakwinginze narayujuje basi rero ugende, je hamwe wonyemerera ndakwinginze n'uyu basi munsi ugende wewe. n'uyu munsi Umve noca impande. ndakujanye ku mugoroba Bakunu, kwe ushaka yaranje iki je kwanza? ubinyemerere. Ushaka iki? Je n'ukuri kw'Imana ikintu kimwe nshaka, je nshaka urukundo, nshaka Wabuze umuntu urukundo. wagenda uruhenyoko genda hariya uruhenyoko. Mukama wanje Bisa- nyemerera genda rimwe. uruhenyoko, Imizo genda chance aho n'ukuri turi. uzobukoze anukuri reka kunsiga mu kajegeza kuri je ndumva yuko Ahubwo genda va impande. Nivyo ukunda. Va impande. Nivyo ukunda n'ukuri Va je tutuma tujana kuko iyo uzoja hose je tuzoja. Urambujije amahoro n'ukuri kw'Imana, urambujije amahoro. Gusa rero umviriza share wa mukobwa wowe ndakubarira, urabona ingene usuzugura umfata nabi. Wowe uzi aha aya ntubona usuzugura nkuko urazi yuko amaherezo yohinduka ikazunguruka bigaca Wewe- Bujumbura yanzu ugasanganije ndagutwara. Wewe Wowe ugiye iwanje wewe n'izina ryawe. Ahubwo wowe ngira bakuntumye genda wumve impande. Ah, wowe reka ntigende nta kundi gusa uransuzuguye wowe gusa icyo utazi umenye yuko umunyeshuri mushobora kwigana gusa. Ariko pardon, ndabakiriye. Sawa sawa sawa. Fresh fresh boga. Fresh. Ndamutsa nawe urakaraba. Kutoyi imarete kutoyi isakoshi petit. Umviriza rero muhungu. W'imwene wacu. Umviriza rero ndakubwira. Yego. Sister, sorry kweri urumva ndabaciriye mwe mugasi ibintu. Mbarira mbarira. Rero Ntaba ari uzi inkuru mbi pe. Oya, ni inkuru nziza. Burya rero wa mukomiseri wacu Umukomiseri. ahejeje kutubwira ati Yego. ya viza yo kuja i Dubai yabonetse. Azi ko ibibuga by'indege byari byarafunze. Ubu caciyemwo? Ya viza yabonetse, caciyemwo byahetse. Yewe. Ubwo raba usezere uno musheri wawe hama twibwire. Ingo tugende none, ingo tugende. Ngo tugende. Rindira gato nenda gukurikira. Bayi ndeka nigire. Hanza kumbiri. Nimumbonera agomba kumfata ku ngufu n'ukuri. None ngo nibiki ngo nibiki ngo nibiki? Ngo nibikire nta na kimwe nzi. Nta na kimwe nzi. Ngubu yaguma amfata nagomba Na- kumfata yari umusheri mubanze mubanze mubanze. None wowe ushaka Nuko. Nyirekera sha nigire je. Si rero muhu. Tugende sha turabe iyo ndege ntabwo dusiga. Inoti nabara. Oya sha, oya ndekura sha je nigire. None uransize hewe, uransize none. Oya reka nigire sha. Reka niyo ufise indege, iyo ndege yawe niyo nshikana i Dubai. Je ndeka nigire. Oya reka je ndabazi mwebwe mukurikirana iyo bihiye ndeka nigire. Jesus! Jesus!